La luz. El día, alzado en armas, gira a mi alrededor, oh cerco de oro, seguido por la azul caballería del horizonte, en trance de palabra o de vocal redonda eternamente. Del paladar de nubes, oh bostezo, oh suspiro entre rocas amarillas y emboscados ejércitos solares. Me entrego al sitiador esplendoroso, prisionero de sombras sin combate, rendido a la evidencia meridiana, omnipresente en árbol, roca, insecto, paraíso terrestre renovado cada día del mundo, sin la fábula, en las cosas dispersas libremente, cuya sola presencia es un mensaje en idioma de luz que me penetra. La luz hace nacer todas las formas, extranjera venida de la altura, palabra de lo eterno repetida hasta el fin de los siglos, siempre virgen, más vieja sin embargo que las piedras o que los animales o las plantas, madre del universo, pasajera de planeta en planeta, que por turno se animan al amor de tu mirada. La luz me mira, existo. La luz mira en torno mío todo, hasta el guijarro, y cada árbol afirma su existencia por sus hojas sumisas que se bañan en la total mirada de la altura. Un río lleva en su alma esa mirada que borrar con azul en vano intentan piedrecillas o ramas que se hunden y hacen solo surgir entre las aguas la forma del gran ojo que se abre al turbar la dormida transparencia. Horizonte de rocas, oh molares de Dios, en donde habita la palabra profunda, más allá, vocablo de oro en la hueca garganta de distancia. Ya comprendo la lengua de lo eterno, como de lo lejano y lo escondido, porque la luz ha entrado meridiana en mi cuerpo, de sombra hasta los huesos, tubería de cal por donde sopla la música del mundo, el tierno cántico de la familia universal de seres, en la unidad terrena, planetaria, de su común origen, la luz madre. Translúcida la avispa, prisionera de su ámbito floral, comprueba el vuelo, su libertad medida, su dominio cercado por las huestes vegetales. Y en su mundo de sol gira gozosa, angélica, en su cielo de hojas y aire, y fabrica dulzura sin descanso con materia de luz, su oro gustoso, guardiana de su mágica alquitara, con su lanza de fuego va volando, minúscula amazona, miel armada, avispa cazadora y mensajera, cínibes transparentes como el aire, insectos de la luz, familia diáfana, oh signos de una efímera escritura, en texto natural para los pájaros que leen entre silbos, tragan letras caídas en la hierba o seres vivos, jinetes desmontados en la guerra de siglos que comienza cada día, guerra civil terrestre de gusanos que devora el gran mirlo de la sombra. Solo es luz emplumada el colibrí, luz con alas, oh mínima saeta, que las flores se lanzan una a otra al corazón de aroma y de rocío. Le ve pasar el aire en un relámpago de pedrería cálida, volante astilla de vitral, reflejo de agua, fugaz en el espejo del espacio, que le mira incansable pasajero, ir y venir, imagen de la prisa, entre la lentitud grave del mundo, en la solar batalla meridiana, y buscar vanamente la flor única en su breve estación sobre la tierra, hasta que el pico encuentre en la corola el azúcar secreto de la muerte. Mas la herencia del pájaro difunto se reparte en insectos y raíces, y el color de las alas va a las frutas, miniaturas del sol, planetas dulces, y de allí nuevamente en pulpa de oro o en sangre vegetal, licor nutricio, a la tribu del aire y de la pluma, en un ciclo infinito de animales y semillas, de insectos y de plantas, que gobierna la luz suprema. Amistad de las cosas y los seres,
en apariencia solos y distintos, pero en su vida cósmica enlazados en oscura, esencial correspondencia, más allá de sus muertes, otras formas del existir terrestre a grandes pasos hacia el gris mineral inexorable. Su alimento de luz parece tránsito, cada día del mundo lo recogen, desde el pez que lo cambia en plata pura, hasta la golondrina que lo esconde bajo el tejado, paja a paja de oro, o el peral en sus pálidas redomas. Todos los seres de agua, tierra y aire, especies interinas, vestiduras mortales sucesivas de lo eterno, en la escala que sube del guijarro a la escama, a la hoja y a la pluma, una armonía pávida interroga, dividida en millares de preguntas que repiten los ecos papagayos. Cielo, entre cuatro rocas solas, háblame. Tu boca desdentada ya modula el tremendo secreto meridiano. Mente sin nubes, diáfana conciencia, transmíteme la idea en llama pura. Tu elocuencia de miel solar me envuelve y nace en mí la fúlgida evidencia. ¿Quién soy? ¿En dónde estoy? El mediodía me circunda con su oro, mina inmensa. Soy soldado del lirio y de la avispa, y servidor simetro del mundo. Tengo un ojo de sol y otro de sombra, un punto cardinal en cada mano, y ando, miro y trabajo doblemente, mientras dos veces peso en la balanza cerebral, en secreto, el vinagre y la miel de cada cosa. Mido el tiempo, el color, mi metro aplico a lo que me rodea, mas no veo más allá de las nubes. Se me escapa la música y la luz entre los dedos. Obeso mediodía de topacios nutrido, siempre ardiente de sed alta, soberano absoluto de un imperio de doradas arenas infinitas. Tu batalla ganada la contempla la azul caballería del horizonte, pronta a entrar en fuego. Oh frescas emboscadas de la sombra, para apresar las huestes meridianas en sus trampas de vidrios y de insectos. Allí donde hay un árbol o una fuente, prende o fota una víctima radiosa, mas el oro del cielo, en ofensiva unánime de cometas solares y de viento, ocupa el territorio. Libres andan en el gran campamento de la luz los hombres en recreo de cautivos, entre los que ando solo con mi avispa, mis dos sombras, la grande y la del suelo, mi costumbre de hablar a cada cosa y beber sorbo a sorbo el tiempo inmenso hasta que el día entero se consume y veo amontonarse en el ocaso las armas de la luz ensangrentadas. En mi morada oscura vuelvo a escuchar al hombre del espejo que habla conmigo a solas, me mira e interroga frente a frente, en eco me responde mi lenguaje y se asemeja a mí más que yo mismo. Viaje de regreso. Mi vida fue una geografía que repasé una y otra vez, libro de mapas o de sueños. En América desperté. ¿Soñé acaso pueblos y ríos? ¿No era verdad tanto país? Hay tres escalas de mi viaje: soñar, despertar y morir. Me había dormido entre estatuas y me hallé solo al despertar. ¿Dónde están las sombras amables? Amé y fui amado de verdad. Una geografía de sueño, una historia de magia fue. Sé de memoria islas y rostros, vistos o soñados tal vez. Sobre el botín del universo, fruta, mujer, inmensidad, se echaron todos mis sentidos como ebrios corsarios del mar. En un puerto, joven desnuda, forma cabal, por fin te hallé. En tu agua grande estremecida, yo saciaba mi humana sed. Luego fue la niña de trigo, fue la doncella vegetal, mas siempre, desde cada puerta, me llamaba la otra eternal.
Desde la nieve a la palmera, la tierra de ciudades vi. Dios limpiaba allí las ventanas y nadie quería morir. Vi la seca tierra del Toro, postrer refugio del azul, y el país donde erige el pino su verde obelisco a la luz. Soñé ese rostro sobre el muro, esa mano sobre mi piel, ese camino de manzanas y palomas. Soñé, soñé. Las bahías cual rebanadas de una sandía de cristal, y sus islas como semillas fueron un sueño y nada más. Ceniza mortal este polvo que se adhiere aún a mis pies. No fueron puertos, sino años los lugares en donde anclé. En los más distintos idiomas solo aprendí la soledad y me gradué doctor en sueños. Vine a América a despertar. Mas de nuevo arde mi garganta, sed de vivir, sed de morir, y humilde doblo la rodilla sobre esta tierra del maíz, tierra de frutas y de tumbas, propiedad única del sol. Vengo del mundo, oh largo sueño, y un mapa se enrolla en mi voz. Mi trabajo se trueca en 2 ventanas al caño, en 10 metros de terreno, en un plato de luna cada noche y un bostezo de cántaros vacíos. Todos los días para mí son lunes, siempre recomenzar. Pasos en círculo en torno de mí mismo, en los 10 metros de mi alquilada tumba con ventana. El mundo abandoné por una silla eterna, donde cumplo mi trabajo de abeja y de fantasma, que cambian los suspiros en monedas para comprar el sol cada domingo y guardar mi país en un armario, encontrar el amor en escalera o poner un paraguas al relámpago. Mi trabajo se trueca en una calle, vendedora de rostros por hileras, entre casas que saben de memoria el color de las ropas y las nubes. Inspector de ventanas, me pierdo por la calle de los signos. Cada día es un viaje de ida y vuelta hacia ninguna parte, hacia la noche. Juan sin cielo. Juan me llamo, Juan todos, habitante de la tierra, más bien su prisionero, sombra vestida, polvo caminante, el igual a los otros, Juan Cordero. Solo mi mano para cada cosa, mover la rueda, hallar hondos metales, mi servidora para asir la rosa y hacer girar las llaves terrenales. Mi propiedad labrada en pleno cielo, un gran lote de nubes era mío, me pagaba en azul, en paz, en vuelo, y ese cielo en añicos el rocío. Mi hacienda era el espacio sin linderos, oh territorio azul, siempre sembrado de maizales cargados de luceros, y el rebaño de nubes mi ganado. Labradores los pájaros, el día mi granero de en par abierto, con mieses y naranjas de alegría, maduraba el poniente como un huerto. Mercaderes de espejos, cazadores de ángeles, llegaron con su espada, y a cambio de mi hacienda, mar de flores, me dieron avalorios, uno, nada. Los verdugos del crimen, monederos falsos de las palabras, enlutados, saquearon mis trojes de luceros, escombros hoy de luna congelada. Perdí mi granja azul, perdí la altura,
reces de nubes, luz recién sembrada, toda una celestial agricultura, en el vacío espacio sepultada. El oro del poniente daría el plano. Juan es mi nombre, Juan desposeído. En lugar del rocío, hay el gusano, un tesoro de siglos he perdido. Es solo un beso azul lo que ha quedado sobre mis hombros, cúpula de hielo. Soy Juan y nada más, el desolado herido universal. Soy Juan sin cielo.